Юлдашар, цӀийи йисан муьгьлетдин вахтунда чи хуьре са шумуд кӀвал канва, чӀехи бедбахтвал я бедбахт инсанриз. Бедбахтвиле инсанар тупламишзава лугьузва. Чун фейиди я чкайрални. Шукур Аллагьдиз, ахьтин чӀехи ам хьанач, инсанар сагъ-саламат я. Сад 10 и гада реанимацияда ава. Гьал акьван пис авач. Аллагьди адаз сагъвал гурай. За чухсагъул лугьуз кӀанзава инал Сейидрин хуьруьн жемятни ва гадаярни ва ахпа 10 тир вуч Саратовда яшамиш жезвай Расим Шихмагомедович. Гьелбетда, и са цӀай кьурла, са чӀуру кӀвалах хьайила, Аллагьди хуьй лугьуда цӀукай ва цӀукай ва маса хьтин чӀуру кӀвалахрикай. Чи инсанри чпин инсанвал, итимвал, викӀегьвал, мердвал, жуьретлувал къалурзавайди. Куьнени, ина халкьдин, квез чӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава, лугьузва. Зазни куь эверунин, куь инжиклунин месэла язва, квез чи халкьдин патай, чи администрациядин патай квез еке-еке чухсагъул лугьун. Еке-еке чухсагъул. Месела, Расим тахьанватӀа, мумкин тир аяларни цӀу къачун. Вичел вегьена рух, фена кӀвализ, кӀвале авай 10 хьанвай кӀвалах аялар акъуднава кӀваляй. Им еке игитвал я, им еке инсанвал я, еке ихьтин инсанар кӀан хьун я, итимвал я. Вуч хтанвайди я муьгьлетдин вахтунда вичин багърийрал кьил чӀугваз, и кӀвалахдин ван атана, дишегьлийри гьараяр авуна, лап чӀехи мердвал, лезгивал къалурнава. Лап рикӀин сидкьидай квез чухсагъул лугьуз кӀанзава, куьне чи кьилни виниз хкажнава, куьне чи халкьдин кьилни виниз хкажзава ихьтин игитвилер авурла. Чаз эверунин себеб, инжиклунин себеб неинки квез чухсагъул лугьун тир, чаз кӀанзава куь ихьтин игитвилер, амма чи акьалтзавай несилризни чешне хьана. Итимвилер. Има чна благодарностьар квев агакьарзавайди, чарар я, гьикӀ ятӀани чухсагъулдин са лишан я администрациядиз авай, ихьтин чӀехи абур авачтӀани, гьикӀ ятӀани, чаз, чи работникриз куь акуна, куь гъилер яна, квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьа себеб чна куьн инжиклунайди, юлдашар. Мад сеферда квез чухсагъул, аферин, баркалла. Куь балайрин, куь хизанрин кьилел сагъ-саламат хьуй. Ихьтин чӀуру кӀвалахар тахьурай. Куь кӀвалер сагълам хьуй, куь кӀвалера хушбахтвилер хьуй, куь кӀвалера хъсан тӀебиат, гьава хьуй. Куьне авунвай игитвал куь балайрин вилик акъвазрай, гьуьрметлу дустар. Гьа месэла авай чна квез эвернавай тир, буюр, чаз ихьтин юлдашар квез аватӀа. Действительно, куь инсанвал, гражданский долг исполнять авуна ксар, тем более, Муслим Муслимович, даже и 10 гила хьанвай вопрос, человек знает, что ана цӀай кьуна кузвайди, вегьена рух фена аялар акъуднаватӀа, ам даже чна представить не будет к ведомственной награде МЧС, представить авайди, по чаз телевизорда аквазвайди по России, икӀ абур гузвайди, действительно, инсанди вичин игитвал къалурнавайди. Гьакмя квез виридаз, куь пример яз хьана кӀанзавайди инсанри, и затӀ куьне авунвай кӀвалах пример жени дад районда акур вахтунда администрациядин куь саймишнаваз. Гьакмя сагъ хьуй куьн, чухсагъул квез то, что куьне авунвай куь гражданский, куь патриотический долг куьне исполнять. Зун са кьве тут как начальник отдела по делам ГУЧС, куьне куь патадиз ихьтин эркеквал къалурна хьиз, квез куь халкь кӀвалзавайди, тем более аялар акъудун ахьтин цӀайда, тем более ваз, наверное, или армияда, или телевизорра, или сайтра гьанран чирни хьанва, чиз хьанва, гьикӀ ихьтин къутармишдатӀа, ихьтин кӀвалах арадал атайла. Рух вегьена ам пи, особенно, тем более, наверное, кьежирна вегьена, гьар са касдиз а кӀвалах мумкин чирди хьуй, ну, и знаниеди, вучирвилери, инал чи кьве аялни хьана, и жувни гьа цӀайда ихьтин ам тахьана сагъ-саламатдиз экъечӀна сагърай, чухсагъул, Намаз стхайризни чухсагъул. Саидани гадаяр тахьанватӀа, анава малоимущий, гзаф вири хьанва саки, гьикӀ ятӀани гзаф месэлаяр мадни ам жеда, акъуднава чпикай жеда, гьа цӀуз фенвайди гадаярни, абуру чпи ракӀарар хана, анал ихьтин кӀвалахар авун гила халкьдин ихтилатар я, заз гила тайинди чизвач. Саратовда хтана са зур сятни хьанач кӀвализ атана, кӀвалера цӀай кьуна. Аллагьди ваз сагъ кхьенва, значит, аялрин судьба валай аслу тир, валай зависит, ну, гзаф ихьтин хъсан кӀвалах я, действительно. Хьана кӀандачир ахьтин цӀаяр абур. Ну, чна ихьтин, Нариман Шамсудинович, ихьтин, заз авай информация, гьабурун патарал яшамиш жез хтана, цӀай авуна. Хтанмаз икӀ авайди ман, гатфар алахьна уже кьвед гатӀунайла гьар са касди вичин гурмагъ, михьи килигна кӀанзава, вучиз лагьайтӀа даже нуькӀвери муг авун мумкин, муькуьди и так далее, и так далее. ГьакӀ хьайила гьамиша чна тухузвай ихьтин памяткаяр, ам рехъ кӀапӀарзавайди вириниз, ихьтин уже осенне-зимний вахт гатӀунайла, постановление кьабулзавай глава муниципальный, и совместно чна ихьтин отдел организацийрихъ галаз кӀвалах тухузвайди ман. Но тем не менее, генани чна и Нариман Шамсудиновича, чи главади муниципальный райондин кьил, и алатай совещаниедални чаз ислен юкъуз ихьтин абур ганвайди я, чна генани усилить донести чна чи халкьдал ихьтин вахтара гьикӀ ам ийидатӀа, и пичери цӀай ядай вахтар хьайила чна абур гурмагъар михьун патал, ихьтин, ну, вилик пад кьун патал, гьар са касди, кӀвалин иесиди чпин мажбурвал баянавайди. ГьакӀ хьайила гьа кӀвалахарни чи са бязи кагьул жезва, или йифиз хтайла, а чаз пака михьда гьакӀ къе чаз са шей жедач лугьуз, гьа моментарни жезва. Ну, гьахьтин кӀвалахар кагьулвал тавуна хьиз вичин кӀвалин, амма вичин иесиди ам авуна кӀанда, конечно. Ихьтин, амма вучиз лагьайтӀа, гьа иесиди ам авуна мумкин кӀвале аялар хьун, юлдаш, маса инсанар хьун, мугьманар хтана, гьабур мумкин ихьтин уьмуьрдай акъатун. ГьакӀ хьайила гьар са касди вичин гражданский долг кьилиз акъудна кӀанзава. Конечно, куьне чухсагъул, чӀехи зегьмет я. Чухсагъул. Чухсагъул. Четин хьанвани а гадаяр, гьикӀ хьана квез? Вуч авун лазим я цӀай кьурла, куьне гьикӀ авуна кӀвалах? ЦӀалда лагерь хьайиди чун, военный лагерь. Гьана къвалал кӀвалер кучӀ, йифиз чна хкадрай авайди, газетрин кхьей тир. Са шумудра машин авария хьана, атӀана Камышиндай хкведай зун, Казандай хквез попадаться хьана. Кузва машинда дишегьлин аял акъваз, блокировать хьана дверар. Гьабуруз ахъайди аварияди. Гьана гаишникри акъвазайтӀа, да са закъяна хъфедзава. Полторы сутки рекье аваз. А случаяр гзаф хьайиди я. Ну, гьалтайла жувагай икӀ килигиз акъвазиз жедач ма всё равно. Всё равно хоть масадкай фикирзавай туш, напролом физвайди куьмек гун. Гьана хтана зун, ну, кьвед лагьай югъ тир дуьз лагьайтӀа. АтӀана фена, Россиядиз фена хтанвай тир. Гьана авазва исятда хизан, ина авайди кӀвалер эцигна, гьана вопросар, стройкада вопросар авай. ЦӀийи кӀвалерал фенваз, дезегиз гизва, Шамсудин халу кӀваляй гум акъатз. Сразу машиндиз хкадайна, МЧС-диз зегьер успевать, 10 минут МЧС атана кудайди къаварна кьаз. Гена гьабурни оперативно атана, первый раз гьуфмада оперативно атана. Зун гьана адал хтана километрни гьанал агакьна, гуьзгуьяр хьана, ракӀар хьана, къени сахна, килигна, гьина вуч ийидатӀа, гьарада абур атана гена оперативно авуна. ГьакӀ михьиз куда. Са шей кьвалдач. Вахтунда мобильщикадиз зенг гун. Растеряться хьанач, а момент. Аваз 10 минут роль играет. Есть такая организация, кӀвалахзавай инсанар, ну, гьи зенг чидач. Допустим, пожарный залу, вучиз лагерда хьана, гьадаз, скорее всего, зи фикир гьахьтинди я ман. Гьа лагерда гайи гьа бицӀи знание вичи вири уьмуьрда ама герек жезва. ГьакӀ за тӀалабнайди я абуру, чна школада кӀвалах тухузвайди я, чи Бажен муаллимризни ихьтин абуру эцигнавайди я, начальное образование аваз. Школара чирай, аялри чирай, амма уьмуьрда гьам рефлекс, вичикай фикирзавай туш, прямо фена хьиз спасаться, тем более соблюдая вири ихьтин моментар. ГьакӀ хьайила, гьадаз ина лагердиз фена гьана чирай, амма уьмуьрда гьадаз гьалтай дуьшуьшдавай жез. Гьада милициядиз зенг гунатӀа, минимум 5-10 минут гена мад яргъал жеда. Пожарныйдиз зенг гун кӀанда, допустим. А подозрительный ихьтин шей акуна, ФСБ-диз или милициядиз, первый ФСБ-диз, милициядиз. ГьакӀ хьайила, гьахьтин моментра дуьз первый зенг хьиз фейитӀа, дуьз попадаться, конечно, гьакӀ хьайила гьа кӀвални гзаф пай амукьна цӀай азад кьун тавуна. Ви оперативный ихьтин хабар гуниз килигна. Чухсагъул. Куьн Саратовда авайди я? Ана яшамиш жеда. Ана яшамиш жеда. Багърияр хуьре ава. Куь муьгьуьббет? Вири хизанда ана яшамиш жеда. Куьн гьакӀ хтайтӀа хуьруьз? Гила выходнойра лагьана, новогодний, ну, диде-бубадал кьил чӀугваз. Аялриз чпиз хабар авачни цӀай кьурла? Лап са дишегьлийриз хабар авай, юлдаш къенел экъечӀна, адаз ватӀана, дишегьлийри ванер авуна, кӀеви сарайзал килигна. ЭкъечӀна фейила, вот туда вот, кӀвалер ихьтин бицӀи кӀвалер я. На перде хьуй, пластика, гьабурулай кьуна хьиз ихьтин, гьикӀ лугьуз, ну, ихьтин чӀуру амай ма. Ни? Гум. Гум, уже чӀулав гум акъатна. Ахьтинла чаз аял амай хьиз, ахпа къунши Тагировди гада, гьабурун дахъ фена хьиз ханвайзи, дахъни фена, наверно, къуншийриз. Гьабурни агакьна, и патахъ физ амач, чун кьулухъай лезгияр, дикӀарар хана фена къенез, килигна, са аял амай хьиз авай тир. Амачир. Ахпа шейэр спасать кӀвал хьана. Ну, дикӀарар бицӀибур тир. Ана опасный чирман ихьтин бицӀи, куьлуь, дикӀарар бицӀибур тир. Ба чна лагьана, вуна вучи. ЭкъечӀна кӀваляй уже кузвай къавар цӀай кьуна. Эхь, ну, кӀваляй чеб ихьтин бицӀи кӀвалер я. Еке кӀвализ къагъун вучи. Ичка куз ана фена са вуч ятӀани спасать хьана. Гьабурузни гзаф гьикӀ зарар хьана. Ну, са шей спасать хьанач ман. Гьабур чпи, что нажитое, вири хьана, вири кана. Кесибвиле авай. Чпи кесибвал хуьре. А муькуь адан иесидин гада гьаман патарилай хтанвай тир. Ам хтана хъсан лугьуз. Абур кӀвале цӀунани цӀай кьун гила пичинлай, ну, аялру, аяларни хтулар вирида мугьманвилиз. Пекер абурни гьабурулай кьуна, гьанлай занавескайрилай сразу къавар кьуна. Къавар кьун мад квел чизва. Кьурай абур я? КӀвалер руш хьиз са 40 йис я. Лали квез ятӀа къавах тарар, абур газет, бумага хьиз кузвай шей. Сразу къавар кьуна, пердеяр абур. Ну, кӀвал ихьтин вичи бицӀи кӀвал тир. И случай, гьам и тӀимил кьван кесибвиле авайди, неблагополучный, зун и кӀвале цӀай кьунвай, глава Нариман Шамсудиновича, глава сельского поселения жедай тӀимил ихьтин, МЧС. Кьадар пулар ахъайна хьиз, пожарный извещательар эцигиз, ну, исятда абуру къачуда, глава сельского поселения къачуна, гьахьтин гила вири кӀвалера чавай эциг жезвач, ну, гьахьтин кӀеве авай, дарзавай, гзаф аялар авай, ихьтин кӀвалера, гьахьтин пожарный извещательарни чна безвозмездно, ну, эцигиз кӀанзава, гьахьтин фикирарни ава. Ирид-муьжуьд аял, ну, хтан хтулар вири авай тир аради. Ну, чӀехибур фена, кьейи чкадиз фена тир. Дела тушир. Ну, кьейи чкадал фена, ахпа а гадани хтан хьиз анал хъсанвайди, ну, ибур кӀвале цӀуна, ибур чизвачир, кузвайди пад айванар абур. Ахпа, вот так вот. А Камилазни молодец, МЧС кӀвалахзавай гада я. Вичи викӀегьвални къалурна, да. Кендельский Камил. МЧС молодец, валлагь, чи районда. Россиядан оперативный къайда, гьа къайда хьана исятда. Идалай вилик авачир, ну, заз акунвай са шумуд случай. Гьавайда чун СтӀалдални пожарникар къведалди уже бабушка, мама, деса. Гьам рекьиз чил чун гьахьайди я завайди. Ну, абур къведалди. Пожарникар са чуьне цӀай хкадрал атана. Лагерда гадаяр атана, ведраяр подавать ийиз, цӀай хкадрал. Исятда зенг авуна 5 минут ам хьанач, атана. Россияди нормаяр хьана исятда. Молодец, валлагь. Чухсагъул абуруз. И районда кьвед республиканский пожарный часть хьана, 62-й и 53-й. КӀварчагъ дередан кьван чаз ина почти 35-40 минут кӀанзавай КӀварчагъиз физ, сигнал атайла, ну, о пожаре. Ихьтин. Так мад чаз гьана хьана, оперативно гьана жезва. Чаз только амазмайди и гуьне зонада тӀимил проблема авазва, 20, 25, 30, даже 40 минутрал кӀанзава. Ата пожарный часть. Гьа и падни аваз, гьа фикирарни чаз, ну, ам ийиз. Ихьтин, тахьайтӀа чаз прикрытие Сулейман-Стальский райондин территории чаз, ну, и пад квачиз почти хъсан затӀ. Не ожидал, гьа мад атана, молодец. Чан яд авач, яд, проблема чӀехи. Ана вейтар гадайру гьикӀ авуртӀани вучна. Ну, хуьруьн къене. Ну, яд яриз. Ведрадалди, бабу кӀвале бак аваз, а бакда вейтар, вучда, канистрар, бакар. А так яд авач, чӀехи проблема, цин патал. Патахъайни и са кьвед-пуд протокольный поручение, ну, и комиссия. Яд аваз хьайитӀа, хуьруьбурал тӀушна ведрадални хкадарди. Гьа чи хуьрен гьа проблема я чӀехиди. Хуьле грам яд авач. ЧӀалахъ гадач, кузва, яд гьина гъидач. Гьа чи анал бакра, гьаданал хъсан хьана бакда яд аваз. Гьадан, сифте амидайла. Авай полностью куде, чи хуьре. Кализ хъвадай яд авач, чӀалахъ гада. Им гьи йис я, кализ хъвадай яд авач хуьле. Гьи хуьле авачир, Сийида? Сийида. Са неделя вилик за ам хьайила, сталкиваться хьайила. Атана квахьзавалда, адна миш муркӀар атана и патаз къвезвай хуьле яд авай. Исятда авай туш. Са неделя вилик авай. Са къвез квахьзава. Са юкъуз атана, качугъун мурк алайди, и всё, мад. Атайла рекьера жеда, я? Амай туш аял. Ахъайна ада кфарна, абурна. Вучиз лагьайтӀа зун аниз фидайла, ана, и ПӀирев вини патахъ галай Россиядиз фидайла гьана ихьтин баклашкаяр, гьабурни кӀватӀ жез гьана. Ана, а патахъ гьана, ам хьайила и патаз яд къвезва. Машин гъенел къвезва, чӀехиди. Гъенел машин къвезва, ну. Гьадаз вегьезвач зегьри марфи, пул атана баклашкаяр. Ивидик акатнава гьа кӀвалах халкьди. Чидач ибур гьикӀ гъавурда твадайди. Ну, водоемар, чна гьар йисуз чун алакьзавач, агакьзавач вири кӀвалахар ийиз, гьар йисуз сад-кьве водоем чнани ремонтар ийиз школа территорияра авайбур. Амма абурни чна чи фикирдик ква ийида. Ну, исятда са шумуд хуьре итарин цӀарар дегишарзава, иллаки Кьасумхуьрел, винера пожарный гидрантар ава. Гьар куьчеда 600 колодец ава, Кьасумхуьрел жеда. Гьар колодецда ава жеда пожарный гидрантар. Гила хквезвай. Гила хквезвай. Гьам Кур хуьрел гьа къайда, гьам Кьулан СтӀалдал, гьам ЦӀийи Макьари. Вообще хуьр квани чӀехида, вообще цик квайди, яд авайди. Цик квайди, куьн исятда исходно-разрешительный документар ийизва. И кьуд хуьр куьтягьайла, ахпа гьанал къведа ман, квелни агакьда. Вири хуьрер квайди, и магистральный водовод физва. Анал мукьварал Сергей Ильич Меликов атайла, гьадани буюрмишнава кӀвалахар кьилиз акъудун. Амма чалай аслу кӀвалахарни ава, чна гьазурна кӀан техническая документация, а месэлаяр ава, ахпа вичин технический задание гьазурна кӀанзава, гьабурал машгъул я чи исятда чи работникар. Вири санлай жедач, лагьайтӀа, абур чӀехи пулар я. Са Кьасумхуьрел 200 миллиондилай артух вири водопроводный сетар дегишарзава. Ихьтин пулар гьукуматдиз вири хуьрер санлай къачуна ийиз жеда, са район туш кьван авайди, республикада гзаф районар ава. Гьабурал машгъул я. Ну, гьикӀ ятӀани чун, ибур къведай йисуз, а куталай йисуз жеда, жеда, за исятда лугьуз жедач, атӀа жаваб гуз жедач. ГьикӀ ятӀани а водоёмрин патахъай чун килигна кӀанда, ихьтин хуьрера эцигна цистерна авуна кӀанда, ма Далгат Султанович, Сийидрин хуьре, абуруз ихьтин цин кьитвални жезвайди, насосар чӀур хьайила, ам хьайила, килигна кӀанда, анал, гьа къвалав анал цистерна ала кьван, гьанлай къачуртӀа жезвачни, гьахьтин кӀвалахриз килигна кӀанда, цистернар эцигна кӀанда, водоёмар авуна кӀанда. Абур исятда чун алатай КЧС-дал рахайди месэлайрикай, кӀанзавайди протоколда ганвай тапшуругъар кьилиз акъудун. За чидайвал, инал куь гафарикайни хкатзава, чи инсанриз чирна кӀанда, цӀай кьурла, са чӀуру кӀвалах хьайила гьиниз зенг ийидатӀа, ихьтин гъвечӀи ихьтин памяткаяр куьне авунва, Тарал Эмирович, агакьарнава, мад сеферда агакьар хъувуна кӀанда, иллаки аялрал агакьарна кӀанда, гила акьалтзавай несил вердишарна кӀанда, чӀуру кӀвалах хьайитӀа вуч авун лазим ятӀа. Ам куьне ийизва кӀвалах, стӀимил кьван егиндиз хъия и кӀвалахар. Ахпа инал алай гила вирибуруз ихьтин ведомствони наградаяр гудач, гьелбетда, аялар къутармишнава и Расим стхадиз, и гила МЧС-дин республикадин структурадин гун мумкин, гун ийида. Аниз килигна, Тарал Эмирович, за тӀалабда, ини, адаз талукь яз, Тагирбеков Расим Шихмагомедовичаз талукь яз, чна министрдин тӀварцӀихъ кагъаз, гила патарал алатӀани хтайла, са Махачкъаладай хквезвайди вахтунда, эверна адаз чухсагъул лугьудайвал республикадин дережада. Ахпа зи ихьтин тӀалабунни ава, гила патарал кӀвалахзавайди, патарал яшамиш жезвайди. Гьам гьи службада кӀвалахзаватӀа Саратовда, чна гьа идарадизни са чухсагъулдин чар кхьена кӀанда, гьабуру чпин патайни чухсагъулрай и касдиз, ана кӀвалахзавай, идарада кӀвалахзавай. Мад сеферда, юлдашар, чи стхаяр, квез аферин, баркалла. РикӀин сидкьидай за квез чухсагъул лугьузва. Куь Аллагьди хуьрай, куь несилар Аллагьди хуьрай, куь балаяр Аллагьди хуьрай. Куь балайрин вилик акъвазрай куьне авунвай хъсан кӀвалах. Чухсагъул, аферин, баркалла. Ихтияр це заз ихьтин благодарностни квел агакьарда. Тагирбеков Расим Шихмагомедович. Чухсагъул, Самад. Чухсагъул. Да, куьне агакьарда. Хорошо. Ханов Ариф Гьажимуслимович. Ариф стха, чухсагъул. Чухсагъул. Чухсагъул, Ариф стха. Чухсагъул. Мусаханов Максим Нажмудинович. Максим Нажмудинович, сагъ ol. Чухсагъул. Аферин, баркалла. Чун фейилани алатай гадаяр. Им тарихдин, ам, гьукуматдин документ. Яни чи тарихда амукьзавай документ. Чаз авай ихьтин къиметлу инсанрин лайихлувал къейдзавай ихьтин са ам кӀвалах. Гьавиляй мад сеферда, стхаяр, квез чухсагъул. РикӀин сидкьидай, лап ихьтин рикӀин сидкьидай квез чухсагъул лугьузва. Куьн сагърай, гадаяр.